te cô đã ta về nào ngã tha kha khe đau về na nào ngã tha kha khe đau về lệ mu phở la tu cả đau lâu mà tao mu phở la tu cả đau lâu mà tao ao te yo he đau lệ ya pu te ha nga gu ta về no tha nga ya mau da ko ha khao na u gu te ta pe o kha khe te le yo pi tu na kha khe te le yo da tu le ya kha thao ka ya mi ha e ma heo lao ya kha thao ka no ya ao e pheo lao ao chao te pha hu o mi ha mau ko kha de ni me ya mi hai ti đau le tao ya yo tu che ti ta te đau che khao nao phao ko ya mi ha e khao nao phao ko mi ha e khe api ku te pha he la pu a me api ku ka ya mi ha te ve lo khao về ya mi ha khe ta va tha ko me thao mu pha ga la ko ya mi ha shua lao ya mau da ko shao ha ja ne no tha mau ko nga shao ha ja ya kha thao ka ya ao e phe shau lao ya kha thao ka ya ao e phe shau lao ao chao te pha hu o mi ha mau ko kha de ni me ya mi ha e ti đau le tao ya yao tu che ti ta te lao che khao no phao ko ya mi ha e khao no phao ko mi ha e khe api ku te pha he la pu a me api ku ka ya mi ha